Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Star visok. Adriana opet ne vidim. Bože, pomeri se unazad. Ja? Ha, hvala ti. Star visok. Mislim, ja ustao samo jako davno. Snopit vam. Šta te da kažem vam? Javio mi jedan prijatelj, on zove Đorđe, on je buvjatičar, on radi za njega na buvjaku, prodaje razne stvari za automobil. Ja vozim Twingo, ja tako uzeo sam od njega jedan miris, tako fino mirisao je na lavander. I no, šta tada kažem vam, bio mi pisao na Facebook si, tamo pisao mi je, tražio je za njega neki kako zove, recept za vijetnamski molac. I ja kazao sam mu, lepo, znači, prvo što uzmeš lopatu, udariš ga tamo među nožje, kada ga pukneš među nožje, on ne poznaje gdje je. I onda kasnije šta treba da uradiš, uzmeš dva prsta i ovako, udariš ga za njega za oko, zapamtio sam, ovako, jeste. I onda kasnije, pošto ne vidi ništa, uzmeš jedan stolicu i udariš ga u lijevi zglob i u desni zglob. I kad udario si ga, on neće moći pobeći. I onda uzmeš kako zove, staviš ga u kako zove gdje će da pečeš, nabiješ mu onaj cep, tamo gdje sunce ne dolazi. I onda tamo treba da staviš kako, i onda tako vrti i onda kako zove, napraviš za tebe dost jedan švapski salatu, jeste, ili kako zove, ruski, šta god za tebe želiš, tako da to je recept. I onda šta desio je? Desio je to da pobegao mu je vijetnamski moloz. Ja rekao sam mu da beži, zato što taj vijetnamski moloz dolazi iz Vijetnam, a tamo ti ludi ljudi, oni znaju Mortal Kombat, tako da, Đorđe, beži, spasi za tebe tvoj šeged. To je inače moj recept za vijetnamski moloz, tako da hvala vam. Ako treba još neki recept, pišite mi za mene za Facebook, za Instagram, za ima me i na tika taka, tako da čujemo se, hvala vam, see ya.